Straight na ta? Okay. Second gear. Yeah. Alam, may nag-text. Masa ko muli ko? Ga-drive ka, Sel? Yeah! Tinuod po din ga-drive ka, Sel. Wala pa ko 1 hour gitudluan ni Regine. Mamornay ko ni Manong. Say bye-bye to Manong. Bisikleta na ito. Bisikan mo. Okay. Unsa tong gibuhat ganiya, Sel? Galiko, ta? Uy, may mga pa-change na ako ng akin lang. Stop sa tunga, Sel. Stop. Nagliko, ta, Sel? Ako na, wala kay gitudluan. Pwede na din ko mag-relax, ane. Kinagbidip naman Pwede ako ko. mag-driving academy race. Ako yung first. Trial version, so libre. 100%? Liko ta, diri, Sel. Masa right? Diri, left. Ang tao sa, wala itaw, sikod. Sige, liko, Sel, ha. Don't fail me, Sel. It's our life, Sel. It's our life. Left. Kasi na ikaw. Oh, break Ay, ra. pero wala ko gayus o ano no sign. Oh, okay ra. Sige, ha. Mayuha na, Brad! Nag-drive na ko na yun. Shit. Ano sa'yo gibuhat, Sel? Basta to na gears. Mas komportable kong first gear. Ano to? Right. Sige, ha. Oops. Very good naman lagi. Oops, oops. Wala na sulod mayo. Bali, oni trust ko enough na I'm diri daw liko. Sige, oops. Kawat. Sige. Hello. Hi. Oops. Ay, mo chinilas. Uy, ang bata. Ay, chinilas. Ayaw glataw sinilas. Paligsan. Manong. Okay ra. Andar ko, di ba? Straight Rosel. There she goes. Driving down the street. Dili kayo ko tig-release og clutch. Madlock ko ito. Wait na kasi tumuli ko. Wala ka pa Wala tayo gahi mo og kuan. Kasi tawag ani objectives and how to reach the goals left. Wala ko na. Pero I feel that I'm an accomplished teacher. Oh my gosh, so amazing. And you are a An accomplished student. say tawag ana sa maneuvering. Yeah. Mas Straight ra sa ay. Napun ni kagawsan dire. Yun na to atras daw. wait lang. Kabalo po ka mo atras. Sige, hinay-hinay. Hinay-hinay. Okay. Break. Oh, Brakes. wala na. Wait, 6 o'clock na. Sige, dito na lang tataman. Ito, dito ikaw. Ito kasi mo, ante. Kaya padulong ang good po church. Doon biya. Second gear. Or third, yeah, third. Wala ka na dyan. Pwede na kung mag-imog video-video, ari. Magpangita na siguro Ano ka. ka ma-stop? Dito lang sa intersection. Smooth food kayo din, third gear. Ah. Sige, second gear sa. Okay. Then first. Then stop. Ah! Okay. Ah!